Mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ e yí wǎn ná onǔyiwa mǐtɔn to xógbasá, to e ba sí nyɔ̌nuzǎngbe lɛ́ɛ kpó kpátákpátá, to égbé din ví mɛ ce lɛ́ɛ. Mǐ ko sɔ́ bɛ́ azɔ̌n wa nú mǐtɔn lɛ́ɛ, bó hɛn jɛ gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖokpó ɖé ɖe ní yě ná ɖɔ xó dó hun tomɛ xó go to Benɛ́ sín ayǐgba jí, é ba sí alɔsú ɖokpó e ma singǎn ɖe kpo kpálékpálé to alɔkpa ɖé kpékpé mɛ. Mǐ wá ɖe to égbé ná sɔgǎn kɛ nu dó xó kpataki ɖé jí, xó tɛ́ jí mǐ ka jló ná kɛ nu dó to égbé? Hwenu e ná yě wú mɛ e ba sí hun tomɛ xóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ dó mɔ yěɖée lɛ́ɛ to agěwají, xuwají, hwezɛtɛn kabǐ hweyixɔ Benɛ́ yígba jí lɔ́ tɔn, yě nɔ kpɔ́, bó ɖe linlin tɔn bɔ yě wú mɛ e ba yí hunnɔgán nkɔnkɔ lɛ́ɛ, yě wú mɛ e ba sí mɛ bó nɔ kɛ nu dó hun xó go lɛ́ɛ, yě nɔ kpɔ́, bó zé titomɛ ɖaxó ɖokpó bó zé syɛ́n yě ylɔ́ ɖɔ FACEB. Yovó flansé lɛ́ɛ, yě ɖɔ to zojagě sín gbe mɛ ɖɔ kpɔ́n Fédération des associations des cultes endogènes du Bénin, mɔ̌ yě ylɔ́ ɖɔ to mɛ ɖěvo sín gbe mɛ n'i. Alɔkɔndókpɔ́, yě wú mɛ e ba sí tito nkɔnkɔ e nɔ ɖɔ xó dó hun tomɛ xó jí to Benɛ́ sín ayǐgba lɔ́ jí. Mɛ e nyí mɛ bó kpacɛ ná titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe wɛ mǐ wá to égbé ná sɔgǎn yí jǒnɔ yětɔn, ɖɔ xó kpódó yě kpó ɖó titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí to Benɛ́ sín ayǐgba lɔ́ jí. Baba mǐtɔn hunnɔgán Ɔláolúwa Mɛɖegbe Gbɛsúvɛ́nyi, mǐ ɖɔ dó mi kú abɔ. Káàbọ̀. Na mi te ɖó ná mi ya. N to kɛɖɛ. Yě wú mɛ e ba sí akpóví, hunví mitɔn lɛ́ɛ na yě ka te? Yě to jógúnjógún. Bɔ mɛ e sɔ́ ba yí gbɛ̌ví nkɔnkɔ FACEB tɔn lɛ́ɛ na wɛ yě mɛ kpo to kánkán. Mǐ ɖɔ nǔ dó mi gbáwó. É ná wo ba sí xwe ná yi atɔn din ví e, bɔ titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn é dó wá ayǐ mɛ FACEB bɔ mǐ nyí gǎn ná. Mǐ ná kanbyɔ́ mi to xó nǔ jɛ nukɔn mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɖɔ kpɔ́n fítɛ́ nkɔ wɛ linlɛ̌n énɛ́ ka tɔ́n sɔ́n káká bɔ nǔ e ba sí FACEB lɔ é dó wá ayǐ mɛ. É ná cɛ ná mi. Yě ylɔ́ mì ɖɔ hundékɔn hunnɔgán Ɔláolúwa Gbɛsúvɛ́nyi Mɛɖegbe, bó ka nyí un to nukɔn ná gbɛ̌ ɖokpó bɔ nɔ nyí Basilique sacrée de Mégancourné Alafia. Bɔ jɛ̌we kpó ayǐjɛ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó sɛ́gbó yi sa dǒdó mǐtɔn é wá ɖó gbigbɔ lé, gbigbɔ ɖó xwe ná mɛ ɖíɖí. Bɔ ná ka ɖɔ nǔ dó togán mǐtɔn hwɛsíjɛ Guillaume Talon Patrice Talon ɖé to flɛ́n din, bó yí wǎn ná ayǐjɛ. Mɛ e kɛ gbigbɔ wá ná, mɛ e nɔ nyí Mawutɔnjí Félicien Hunkanre wɛ mɛsɛn yě gbɔgbɔn é jí. To yě ma gbɔgbɔn mɛ é jí a ma gǎn nyɔ́ ɛ. A gǎn nyi nú lɔ atɔ́ gǎn có a ma gǎn mɔ dɔn ná. To mɛ jí é gbɔgbɔn nɛ́. Bɔ ɖɔ nǔwatɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó ná nɔ kpɔ́ ná zé yě ɖó gǒ ɖokpó mɛ. É nɔ gǒ ɖokpó ɔ́ to ná fá ná togán. Nǔgbó bɛ́ gbějízɛn lɔ káká mɔ nyɛ mɛ fí. Étɛ́ nɔ byɔ́ mɛ e nǔwatɔ́ adodó bɔ é nɔ to Benɛ́ bɔ é ɖó wěma ɖě récépissé kpó journal officiel kpó bɔ a nyí nǔwatɔ́ axɔ́lú nyɔ́ we bɔ é ma ka ɖó nǔɖé mɛ ONG non gouvernementale wɛ mɛ e ɖó wɛ fí nyɛ zé Basilique ce d'é mɛ te nɛ́. Bɔ é d'é wú káká bó cán káká káká kpó mɛxó lɛ́ɛ kpó, bɔ yě ɖɔ nú mɔ̌kɔtɔn yě nɔ kpɔ́. A nyí zǎngbetɔ́ ya, a nyí égún ya, a nyí tɔ́n ya, a nyí jɛ ya, vodún vɛ̌ lɛ́ɛ kpékpé yě nɔ kpɔ́, bó byɔ́ mɛ ɖé ɖó gǒ ɖokpó mɛ. Bɔ to amɔtɔn fá ná toví lɛ́ɛ, ná togán osúnnɔ nukɔn amɔtɔn ná fá alɔkɔ nɛ́. Bɔ nǔgbó é ba yi bɔ é kpɛ, bɔ mǐ mɛ e zé ma jó lɛ́ɛ, yě yi ɖɔ mǐ ɖó gbe ɖokpó, ɖɔ émí jló kplɛ́ kpó nyi ɖokpó, é singǎn nɔ a? Nú mɛsɛn ma yí gbe ná, a ma gǎn nɔ nukɔn ná. Káká ɔ́, mǐ ná kplí. Káká ya ɖó azǎn ɖaxó ɖokpó bɔ é ylɔ́ Grande des Dignitaires to Porto Labelle, bɔ afɔkpé mǐtɔn wexɔ fí lɛ́ɛ bǐ ná jɛ flɛ́n gbɛ̌ anyika é ná ján wɛ. Bɔ mǐ tota tota fí lɛ́ɛ bǐ kó wá dó ahɔngɔ́ mɔ̌kɔn ma tíin. Majesté mɔ̌kɔn ma tíin bɔ mǐ ɖɔ xǎ, bɔ mǐ yá kpé mǐɖée mǐ ɖɔ xǎ. Donc wɛ un ɖɔ gbigbɔ ɖé Klúnɔ gbɛ́ tɔ́ kpó nú mɛsɛn kpó yí gbɔ gbɔ ná fí mɔ̌kɔtɔn. Donc mɛ e jí yě nɔ gbɔn nɔ nyɔ́. A nyí mɛxó gǎn có a ma mɔ do ná. Donc ta étɔn wa lɔ bɔ mǐ ɖó kpé. Gbɛngbɛ mǐ ɔ́ mlɔ nǔta lɛ́ɛ kpó gǎn nɔ kpɔ́. Un ɖó ce, un ɖó ce mǐ ɖó. Donc mǐ ɖɔ nǔ dó mǐ mɔ̌kɔtɔn tún yi bɛ́ xó sɔ́ flɛ́n mì kan xó byɔ́ jɛ FACEB lɔ jí. Nyɔ́ FACEB tíin mɛ mɔ̌kɔtɔn jí bɛ́ sɔ́n. Bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn nɔ tíin. To mǐ ma ɖó ayixa, mǐ ná kɔn mǐ ma ɖó kpɔ́ káká mǐ ná ɖɔ mǐ nɔ go ɖokpó ná mǐ ɖó nyǐkɔ ní FACEB. Nǔwatɔ́ nkɔnkɔ lɛ́ɛ kpó sín kpíkplí wɛ nɔ kpɔ́, bɔ a zé ɖó kpɔ́, bɔ a ɖɔ FACEB. É bɛ́ Fédération des associations des cultes endogènes du Bénin. Ta yětɔn é ka tlɔ́n. Donc wɛ zɔ́n un bɛ́ xó gbɔn flɛ́n. Bɔ mǐ nɔ kpɔ́ káká jɛ din. Bɔ nukɔn yi jɛ te ma godo. Wɛ zɔ́n un ɖɔ ná ɖɔ nǔ dó ta yětɔn, sɛ́ tɔn, ta tɔn, jɔtɔ́ tɔn. Ɖɔ nǔ ɖe hwɛ̌, wútu un bɛ́ xó gbɔn flɛ́n hwɛ̌. É ná cɛ nú mi gbawó. Bɔ hwenu e nyí hwenu e mi ka zé nǔwiwa FACEB mɔ̌hunkɔtɔn, kpíkplé mɔ̌hunkɔ ɖaxó nɛ́ bó zé sín ayǐ, mɛ̌nu lɛ́ɛ ka nyí mɛ e ɖó mi ɖɔ din ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ e ɖó gbɛ kpíkplé ɖé wú wɛ ní jě ɖe bɔ Journal officiel yětɔn tɔ́n, bɔ é dó mɛ wěma é ɖó gǎnjɛ go ganjí bɔ è nywɛ́ ɖɔ kpɔ́n nǔ e he nukɔn din é nɔ ɖɔ xó dó hun tɔn mɛ xó ganjí bɔ è mɔ nukúnnú jɛ go lɛ́ɛ wɛ tíin to é mɛ. Pé yě wú mɛ e ka tíin to fí ɖokpó ɖokpó, kɔ́ ɖokpó ɖokpó Benɛ́ɛ to lɔ tɔn mɛ, Agěwají, Xuwají, Hozɛtɛn, Hwexɔ ɖiɖe un ɖɔ dó xó jɛ nukɔn lɛ́ɛ mɛ, yě bɛ yě mɛ kpó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín afɔ wɛ sɔgbe to nǔwiwa lɔ mɛ, hunnɔgán Olaoluwa? Département lɛ́ɛ kpó wɛ nɔ te gbe ɖɔ gbe. Ní a mɔ mǐ ɖó photo lɛ́ɛ bó ɖó image lɛ́ɛ kpó. Mɛ ɖě ma lɛ́ ma ɖě wa gbɔn ɔ́ wɛ zɔ́n ɖɔ nǔ mɛsɛn lɛ́ɛ gbɔn jí, bɔ nǔ mɛsɛn lɛ́ɛ sú yí gbe ná. Ní mǐ sɔ́ bɛ́ ma kpa mì. Donc wɛ zɔ́n ɖɔ nǔ ɖé jɛ nukɔn hwɛ̌. Ná sɛ́ tɔn ɛ zɔ́n, mɛ lɛ́ɛ bǐ wá, bɔ mɛ ma tɛ nyí kplɔ́n kpó mǐ yi kpé. Étɛ́ jɛ nɔ ba yi nyí vodún nɔ, étɛ́ jɛ nɔ ba yi lele, to tɛ́ mɛ jɛ tɔn. Bɔ mǐ ɖɔ aa, donc fí lɔ é bɛ́ sɔ́ nɛ́. É nyí ɖɔ lɔ jijɔ to azǎn 4tɔ́ sun 9tɔ́ xwe 2020 tɔn wɛ lɔ jijɔ to. Azǎn 4tɔ́ sun 9tɔ́ xwe 2020 tɔn. É ba yi 4 septembre 20 wɛ gblɛ̌ngbè azǎn lɔ jɔ. Bɔ mǐ kpé mǐɖée. Mɛ ɖě ma mɔ kpɔ́n lɛ́ɛ, yɔ́sú ma mɔ kpɔ́n lɛ́ɛ, mǐ kpé mǐɖée gblɔ́ gbe. É ma ka nyí nylá, é ma nylá dó mɛ nú fúflú. Amǎ nɔ vǐ kpɛví lɛ́ɛ wɛ wǎ mlɔ́. Amǎ nɔ Félicien tɔn ta étɔn wɛ. É ka nyí togán ɖé nú flɛ́n sín ta e zɔ́n wɛ gbɔn flɛ́n. Wɛ zɔ́n ɖó bɛ́ wɛ gbɔn flɛ́n, un ɖɔ nǔ dó nyi ná mi. Bɔ nawɛ yě ka ba yě tito lɛ́ɛ gbɔn, nawɛ mǐ wá ba yě tito lɛ́ɛ gbɔn káká bɔ nyí ɖɔ kpɔ́n yě ná dó zé nukɔntɔ́ tíntán tíntán tɔ́ntlɔ́n gbɔn ná nɔ nukɔn ná FACEB sín gbɛ lɔ, hunnɔgán Olaoluwa jí wɛ mɛ lɛ́ɛ kpó yě ɖɔ kpɔ́n wú wɛ ná nɔ nukɔn ná gbɛ kpíkplé mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖě yě gbéjé káká káká, mɛ lɛ́ɛ kpó gbéjé káká ma kpɔ́n tɛn mɛ ma la ɖo. Bɔ é gbéjé káká yě ɖɔ mɛ ná nɔ nukɔn ná nɛ́ wɛ ɖó zé amɔ mɛ. Bó ɖɔ nyɛ wɛ yě yí, yǒ kan fá ba lɛ́ɛ kpó, te mɛ xó lɛ́ɛ klɛ́ yě ma ba yě tata. Yě kan fá ba lɛ́ɛ kpó ata bɔ yě mɔ ɖɔ mɛ ɖě mi yí lɔ gé wɛ já nɔ nukɔn. Un ka yɔkpɔ́vú to mɛ lɛ́ɛ kpó mɛ. Wɛ ɖɔ nyɛ já ɖɔ nǔ e ɖɔ fá yí, bó ɖɔ nǔ ɖe kɔn te bó yi jɛ sín nǔ ɖe sɔ́ yi wǎn ná, bɔ sɔ́ ji mì ɖé pé hun ɖé kɔn amɛ, ohun mɛ ji mì ɖó, bɔ yí gbe ná. Fí e nɔ bɛ́ te ka jɛ gbe nɛ́. É ná cɛ nú mi gbawó. Hwenu e ná tito mɛ mɔ̌hunkɔtɔn din fí ka dó wá ayǐ mɛ to Benɛ́ sín ayǐgba lɔ jí, na nukɔntɔn wɛ nǔwiwa lɛ́ɛ to yi gbɔn, nítorí mǐ mɔ ɖɔ kpɔ́n é ba sí ahɔ̌nkan tito mɛ lɔ tɔn 44 wɛ yě zé ahɔ̌nkan ɖě è ylɔ́ ɖɔ zojagě sín gbe mɛ ɖɔ siège, 44 wɛ yě zé dó. Hwenu e ná tito mɛ mɔ̌hunkɔtɔn wá ayǐgba din fí, na nukɔntɔn wɛ é to yiyi gbɔn to hun to mɛ kpódó mɛ e ba sí gbɛ̌ e kpó mǐ kpó to azɔ̌ wa lɛ́ɛ kpó? É ná cɛ nú mi. Yě ɖó kplé títán mɛ 22 wɛ. Bɔ yě wá zé siège ɖó 44 bɔ mǐ hun wá yi. Ɖě mǐ ba nyi ɖɔ to xwe ɖě ɖɔ nɛ́. Mǐ ba nyi to dɛ̌ ma gán sɛ awe bɔ mǐ hun fí lɔ. Amɔ̌ din mǐ ko sɛkpɔ́ 60. Fí ɖé, fí ɖé, fí ɖé, bɔ gbɛtɔ́ gbɛ́ tíin din, bɔ é to wezun jí, pé é to dossier tɔn to intérêt bɔ é to wezun hɔn. Pé yě ná kpéjé kpɔ́n káká ná sun nɛ́ mú ɖe hwɛ̌, é mɛ yě ná jɛ fɛ́n tó yě ná yi. Donc mɛ su tíin bɔ ya mɛ su wá mɔ nǔ lɔ ɖɔ aa, nú é ma nɔ kpɔ́, é ná flú mì. Tó wɛ zɔ́n mɛ lɛ́ɛ kpó kpɔ́ din. Ɖě fí din ní ɔ́, mi ɖɔ émí jɛ Nɛyitɛngu din, ná mi jɛ dó mi ná mɔ président lě bó kanbyɔ́. Mi ɖɔ mi jɛ fí ɖé kpé, é kpɛn ní ki. Ná mi jɛ fí ɖé mi ná ɖɔ FACEB xó. Benɛ́ kpé ce FACEB kpé. É gbɔn fí lɛ́ɛ kpó. É ma tíin din bɔ dossier FACEB tɔn ma flɛ́n. Kɔn nǔ kɔ tɔn ma tíin. Amɔ dossier FACEB tɔn. 77 communes lɛ́ɛ kpó ɖi. Lɛ́ɛ kpó sɔgbe fí din. Lɛ́ɛ kpó fí din, mɛ ɖɔ amɔ. Bǐ ɖokpó ɖokpó. Lɛ́ɛ bǐ sɔgbe département ɖokpó ɖokpó káká yi. Département tɛ́ kɛ nyí fí din? Territoire de l'Atlantique nɛ́. Préfecture Allada, huit communes. Kplɛ́ kpó ɖokpó, département ɖokpó ɖokpó kpó nǔ étɔn kpó ɖě tɛ́ nyí amɔ. Département de Mono ni, préfecture Lokossa, é ɖó commune donu vovo có ɖokpó. É nyǐkɔ nyǐkɔ é ma tíin to fí din bɔ é ná ɖɔ é kpɛn to mɔ̌hunkɔtɔn ma tíin fí din, to Benɛ́ gbají fí din. Fí lɛ́ɛ kpó, fí lɛ́ɛ kpó wɛ fí din, ɖě tɛ́ nyí é din? Womé Plateau tɔn ni, département de l'Ouémé ni. préfecture Porto-Novo, bɔ commune tɛ́nnɛ wɛ ɖ'é mɛ, bɔ è sɔ́ nɔ kan commune lɔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó sín nyǐkɔ dó. Kpó wɛ ya ce awe awe xia ɖě tɛ nyí fí din. Ehe Zou niɛ, mi ma mɛ Zou tɔn niɛ, préfecture Abomey, bɔ commune tɛ́nnɛ è sɔ́ d'é mɛ gá, è sɔ́ kan commune lɔ lɛ́ɛ kpó sɛn. Bon, ɖě yi gbɔn nɛ, donc FACEB é gbɔn Bénin kpété bó sɔ́ d'asá Bénin. To fí ɖě mǐ te fí din. Wɛ zɔ́n mɛ gán ɖɔ ɖě tɛ́ zɔ́n nyɛ. Énɛ́ Akolí tɔn, Sókanmɛ tɔn niɛ, Dasasun mɛ, bɔ commune tɛ́nnɛ wɛ to, cóɖokpó cóɖokpó wɛ to flɛ́n wɔ. Bɔ ɖokpó è sɔ́ ɖe ɖɛ. Donc wɛ zɔ́n mǐ mɛ gán ɖɔ ɖě fí din. Ó gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ, ɖě tɛ́ zɔ́n nyɛ fí din. Département Alibori tɔn niɛ, préfecture lɔ ba yi Kandi, bɔ commune cóɖokpó wɛ d'é mɛ. Donc fí lɛ́ɛ bǐ wɛ mǐ ko gbɔn kpákpátá bɔ mǐ ɖó nǔ ɖe flɛ́n. Mǐ ɖó ayi jɛ ahɔ̌nkan gbɔn flɛ́n kpókpó. Fí ɖé ma tíin din bɔ yǎ ɖɔ din bɔ yǎ ɖɔ ɖɔ ma nyɔ́ mɛ nyí gán fí lɔ. Ɖě tɛ́ nyí? Donga, Djougou, Djougou wɛ nyí préfecture bɔ commune ɛnɛ wɛ ɖ'é mɛ. Bassila, Copargo, Djougou kpódó Ouaké kpó è kan. Donc ní a mɔ ní ɖɔ mǐ tɛ kwa retour lɛ́ɛ bǐ wɛ to fí. Ɖě tɛ́ nyí? Mǐ ɔ́ xia Alibori wɛ énɛ́ wɔ, mǐ ɔ́ xia ɖa Totaligbé dɔn nya wɔ so. Bon, donc wɛ zɔ́n ma gán ɖɔ ɖɔ FACEB lɔ é gbɔn Bénin kpété. É yi tamɛ sín kɔ nyɔ́ lɛ étɔn wɛ. To yi nɔ jɛ nukɔn bɔ nɔ glo bé. Tɔn ta étɔn wɛ zɔ́n bɔ to mǐ to xwe lo mǐ ɖɔ nǔgbó din ɔ́, mǐ to xwe 1 sun 8 ba yi din wɛ wěma lɔ ko tɔ́n. To wěma ma tɔn kú mǐ bɛ́ azɔn lɔ. Wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ é yi xwe 2, é yi xwe 2. Hwɛ̌ kó wěma lɔ tɔ́n bɛ́ sun 8. To mǐ to nɔ kpɔ́ byɔ́ go ɖokpó mɛ hwɛ̌, bó yí gbe ná hwɛ̌, bó to to hwɛ̌ kpá zé intérieur. Bɔ yě to sɛ́n lɔ zé a, yě to mǐ alɔ dó mɛ bo fívɔ́ ba yi, yě he ma nyɔ́ káká káká wɛ é wá nyɔ́, hwɛ̌ kpó é wá ná mì wěma lɔ. Ito tɛ́ to yě ba ɖɔ mɔ̌, yě ɖɔ mlɔ FACEB, nú mǐ kplé din e ɖokpó e to Benɛ́ din, títán nɛ́. Wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ nú ta ɖé ba yi lɔ. Hunnɔgán Laoulou a? Un si ɔ́. Ami ka ba yi ɖó bɔ alɔ mǐtɔn tó dó kpé gbɛ mɔ̌hunkɔ jí bɔ hunnyahunnya gbe ma yé gbe tolí é mlɔ dɛn bɔ è dó nɔ mɔ è nɔ kan wě dó gbɛ̌go blɔ́ nɔ gbɛ kpíkplé wɔ ma nyí ɖagbe ɖé, he wɔ ma nyí ɖagbe ɖé lɛ́ɛ kpó sín afɔ ma sɔgbe. Nɛ̌ wɛ mi ba yi gbɔn bɔ awa mǐtɔn dó kpé nǔ énɛ́ jí kpété to Benɛ́ sín ayǐgba lɔ jí? Nǔ ɖě ná ɖɔ nyí ɖɔ mlɔ mɛxó to mɛxó, mɛxó ko nyí mɛxó ján wɛ, mɛxó jí mɛxó nyí. Hwɛ̌ kpó yě jɛ lɔ jí yě tɛ́ fá ɖɔ mɔ̌ la yi, bó kan bó sán bó kéjé bǐ. Hwɛ̌ kpó nǔɖé yi, wɛ zɔ́n ma mɔ problème. Un jɛ fí kpé mɛ lɛ́ɛ kpó prêt. Mɛ ma ɖó ma yě ɖo wezun din bo wěma ba yi. Bɔ ní mɛ ɖé jló ná byɔ́ FACEB lɔ mɛ, ná byɔ́ gbɛ̌kpíkplé mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, afɔɖiɖe tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí afɔɖiɖe e hɛn é ná ɖe lɛ́ɛ? É ná ɖó wěma lɔ hwɛ̌. Wěma lɔ ɖó a ɖó, wěma lɔ ná hɛn lo, bó ná wá, bɔ yǎ yi fiche d'adhésion nɛ́, bɔ é ná remplir blán ba yi, bɔ é ná sɛ mɛ agbéjé kpɔ́n hwɛ̌. Blán kpɔ́n be nǔwatɔ́ ya vodún lɔ ya mɛ adó mɛ hlɛn mɛ ya zé akwlɛ mi ko nyi bo zé ma. Bɔ yɛ tí mo ɖó sáki akpo mo ɖó mi vodúnnɔ. Sáki mɛ jɛ́n ka te mɛ ma vodúnnɔ kpɔ́n. Yɛ yi káká fí vodúnnɔ te bo yi kpɔ́n. Ní FACEB nɛ́. É ná yi káká bo kpɔ́n ɖé si ma zé jó ami. Blán mɔ do ná. Blán kpɔ́n ɖɔ a ɖó ya mɛ yi gǎn towe, ya nyɔ́ gǎn towe. Kɛ jɛ ma ɖó gǎn, mi a nyɔ́ ɛ. To FACEB é wá blán jlá hɔn tomɛ lɛ́ɛ kpó ɖó wɛ. É ná jan é. Ɖě nyí katafiti lɛ́ɛ, ɖě nyí ɖě wɛ. Ɖě yɛ wa dǎn to cumi cumi din, bɔ è ɖɔ din, bɔ è wa dǎn, égún lɛ́ɛ jlɛ́ dɔn. Mi a ylɔ́ égún ɖokpó, président, ylɔ́ égún jlɛ́ fí dí mɛ ɔ́ ná mi. Mɔ̌ wɛ é te n'i. Káká jɛ din. Be ní olo lɛ́ɛ sú to hunhwɛ wa bɔ ɖě zǐngídi dó nɔ to tomɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖé koko sɔ́ fiɛ din ní. A ɖé koko. Ya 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 ma byɔ́ mɛ blo. Égún wɛ ya, olo wɛ ya. É kpé zǎn wɛtɔ́. Pakri ya wɛ ɖɔ ya gbó gbɛtɛ́ gbé sí. Ɖé ma yi dɔn kpɔ́n, é ma yi bɔ yi ba efɛ ya dɔn kpɔ́n nɛ́. Ɖé ɖɔ bɔ è ɖó ami, ɖɔ mi jló. Pakri ya sa yi. Nǔwlá lɛ́ɛ kpó bɔ Pakri ya yi dɔn. É yi dɔn bǐ. Dɔn ɖé ma tíin din ɖo Benɛ́ bó yi jɛ din. Bɔ é ma FACEB mɛ. To gbe nɔ gbɔ lɔ ta wɛ. Wɛ zɔ́n mɛ dó lɔ te sín ta. Wɛ nyɔ́. Wɛ zɔ́n bɛ́ xlɔ́ sɔ fɛn. Bɔ togán mǐtɔn sɔ́ ɖɔ bo ɖɔ mɔ̌ lɔ ayǐjɛ lɛ́ɛ nǔvívɛ́ mǐ hɛn. Bɔ é kó zɔ́n bɔ tlɔ fa. Hunnɔgán Laoulou, mǐ mɔ ɖɔ kpɔ́n FACEB sín gbɛ̌kpíkplé ɔ́, nǔ nukɔn tíin bɔ mǐ yi ba sí to e ba yi Benɛ́ sín ayǐgba lɔ jí, mǐ mɔ hwenu e ná togán dó bɛ́ nǔ e ba yi adɔkun to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, yě dó bɛ́ sɔ́n mɛ ɖěvo sín ayǐgba jí bó bɛ́ wá to lɔ mɛ fí. Mǐ lɔ sú kpákpá mǐ nɔ nukɔn ná ahwan fí kpɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó bɔ mǐ kpó mǐ yi togán sín azɔ̌watɛn to dɔ̌n bó yi kpɔ́n. Nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, alɔkpa tɛ́ wɛ mi lɛ́ɛ mi ka mɔ, xó tɛ́ wɛ mi lɛ́ɛ mi mɔ dó nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn go? Ayi, amɔ togán É bɛ́ mlǐnyɔ ɖó bɛ́ nǔ ɖě nyí ayǐjɛ mǐtɔn, ɖě mǐ nɔ se tan étɔn má mɔ̌, bó ka tó gúdo, bó bɛ́ mlǐya ɖó bɛ́ wá, bó ka hun ɔ́ gbaja, hɔn ɖé mlɔ hun. Vɔkpá jɛ flɛ́n, a mɔ sogbanjí ná yi ko, bɔ a ka wɔn byɔ́ ká gbɔ ná kpé. Bɔ é hun ɖó nǔ yě ní wá bɔ a kpɔ́n nǔ mǐtɔn wɛ. É mlɔ lɔ yě nɔ vibrer, ayǐjɛ mǐtɔn é nɔ ɖe ɖó fɔ ahwan lɔ nɛ́. Wá dɔ é gblɔ é ɖó bló hun ná mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ yi. Ɖě ka yi káká ɖě mi français programme yi ɖe lo. Gbeɖegbe é ma nylá mɛ nú vlɔ́n gbɛtɔ́ mlɔ wí. Tó ta é bǐ wá nɔ lɛ́ ba fí mɔ̌ kɔ ma tíin to Benɛ́ gbají é ma wá. Ɖɔ mɛ lɛ́ɛ yi yě ma ka mɔ mɔ̌ kpɔ́n nɛ́. Ɖě français yi yě mlɔ Bénin complet wá. Wɛ dó xia to nukún jí mɛ lɛ́ɛ kpɔ́ mɔ be. É mɛ ɖɔ yě ɖɔ nɛ́. Yo ɖó wɛ jí ce yi ɖó é vo mɔ ɖě ɖɔ kpíkpí français tɔn é lancé bɔ é ná mǐ azǎn lě ɖó vendredi 20 mai. Ní a jɛ palais. Mǐ jɛ flɛ́ mɛ nɔ ɖɔ xlɛ́ bló dó yě mɛ gǎn ba nɛ́. Yɔ mɛ sunu kpɔ́n bo yi. Yɔ gbɛtɔ́ xú gǎn mǐ ahu mì ya. Tó gbɛtɔ́ xú gǎn. Mɛ xó lɛ́ɛ kɛ sɔ wá. Puisque yě ɖɔ mi ná kpɔ́n ayǐjɛ mǐtɔn ɖě gǎn mǐtɔn hɛn sɔ́ to gúdo. Mɛ ɖó gǎn 92 ans wá. Tel que Tchabassi wá, é ka ɖó mɛ xó wá. O roi Djakoto tɔn. É mɔ fa ɖó zin é wá káká bɔ émí akpɔ́n gá. Yi wá bi yi mɛ ayǐjɛ mɛ xó lɛ́ɛ yi wá. Wá ɖɔ nǔ mǐtɔn ɖě nú vɛ́ ɖe hɛn gbɛ émí ná kpɔ́n. Afɔkú mɛ xó lɛ́ɛ kɛ wá bi. Tó jeunes lɛ́ɛ, é mɛ jeunes lɛ́ɛ sín nǔ wɛ lɔ. É ɖɔ émí hɛn nǔ mǐtɔn vɛ́ gɔ́, mǐ ní akpɔ́n. Mɛ jeunes lɛ́ɛ to nǔ wa din lɛ́ɛ tɔn mɛ xó lɛ́ɛ tɔn wɛ mi. Mo zɔ́n mɛ xó lɛ́ɛ yě tɔn gbɛ yětɔn émí ná kpɔ́n. Bo yi kpɔ́n. É xɔ ví yi, ya mɔ tɔn kan yi, ya ná leçon bi, yi ma ná mi leçon énɛ́. Mɛ xó lɛ́ɛ ma jɛ leçon, ya kpɔ́n nǔ mǐtɔn ya. Yě yi bo mlɔ nǔ mǐtɔn lɔ kpákpá hɛn gɔ́ mɛ. Ɖo mǐ dó kú ná président Patrice Talon. Ɖo ní kú dó tozɔn. É nyí acɛ mɛ gbɔ baba ce. Mi toxó jɛ nukɔn mitɔn lɛ́ɛ mɛ mi ɖɔ kpɔ́n émí nyí nukɔntɔ́ ná gbɛ̌ta ɖé yě ylɔ́ ɖɔ Basilic, c'est ça? Mɔ̌ wɛ. Basilic sacré de Mɛ̌nganglo Lafia. Bɔ étɛ́ wɛ nyí, étɛ́ wɛ Basilic énɛ́ ɔ́, étɛ́ wɛ wɔ nɔ, étɛ́ gbɛ nɔ kpé nukún gbɛ kpé alɔkpa tɛ́ wɛ nyí énɛ́ ɔ́? O gbɛ̌kpíkplé e bɔ nyɛ ji hunnɔgán ǎ mɛ. Yě ji mì ɖó hunvɛ mɛ, bó wá yí tlɔ́n, bó yí hunnɔgán tlɔ́n tɔn. Hunvɛ lɔ e ba yí agǎsá gɔmɛnu ǎ mɛ. Ní ɖɔ agǎsá xɔ ɔ́ tɔn, agǎsá gɔmɛnu ǎ mɛ. Hunvɛ wú mɛ ji mì ɖó. Bɔ kpó wá yí tlɔ́n, bó yí hunnɔgán tlɔ́n tɔn. Wěma nɛ́ yi ɖě ná hun xwé tlɔ́n tɔn ɖě ná nɔ ba yí enfant démuni mɛ ɖě ma ɖě ma lɛ́ɛ nɛ́ wɛ ɖó yí wěma mɔ̌kɔtɔn, bɔ mǐ ɖó gɔ́ alɔ ná mɛ ɖě nɛ́ ma yi ná lɛ́ɛ ka yi ɖě to nǔkanmɛ nǔkanmɛ lɛ́ɛ. Mǐ ná ylɔ́ o nǔ ka nyí ɖɔ étɛ́ jijɔ flɛ́n, étɛ́ flú jí, bɔ mǐ nɔ to ní ba yi wɛ nyí Basilic lɔ. Bɔ é nɔ gɔ́ alɔ ná mɛ lɛ́ɛ, mɛ ɖě alɔ hwedó ka nyí mɛ tɔ́ kúdó, mɛ asú kúdó, asi kúdó lɛ́ɛ, mǐ nɔ ya ha ɖó biba yi kpɛɖé kpɛɖé. Hwɛ̌ kpó yě zé lɔ wá, bɔ mǐ ɖó zé wá bó zé d'é mɛ. Donc énɛ́ lɔ jí wɛ, énɛ́ lɔ go mitɔn azɔn wa dó káká hwɛ̌ kpó é ɖó anyi ɖɔ kpɔ́n FACEB sín hɔn gǎn wá xo bɔ. Yě wá zé wěma lɔ bó ɖó ɖɔ má nyí nukɔntɔ́. Tó 2017 gbɔn nyɛ yí wěma lɔ. Ah, 2000 wɛ gbɔn mi lɛ yí wěma ná Basilic ná. Basilic lɔ wú gbɔn wɛ. Bɔ mǐ ka yi to 2022, mais 2021 yi sin na mì. 2 mars 2021 wɛ é sin na mì. Bɔ kancícá tɛ́ tíin to cɛ́ncɛ́n ná hunnɔgán, mi ɖó mi ɖɔ mi hunnɔgán tlɔ́n tɔn. Kancícá to cɛ́ncɛ́n mɛ ná énɛ́ lɔ kpódó gbɛ̌kpíkplé Basilic lɔ kpó. Ná FACEB lɔ ya, ka yi ná. Un to Basilic ɖě mǐ nyí, ɖě nɔ gɔ́ alɔ ná mɛ ma ɖó mɛɖé lɛ́ɛ. To gǎn lɔ kancícá ɖé to cɛ́ncɛ́n mɛ ná tlɔ́n ná ohun nǔwiwa mǐtɔn kpódó énɛ́ lɔ kpó wú kanbyɔ́ un te be. Kancícá yɛ be, amɛ ɖɔ ohun din wɛ ɖo ayi. Bɔ é ma tíin din, é kpɛ bokɔn din ɖo tlɔ́n yi. Ná hwlɛ́n ɖe. Yě mɛ e nɔ kan fá lě lɛ́ɛ. É tlɔ́n yi, yě mɛ kpɛ d'é mɛ, é kpa ma nú atɔ́ ama kpa lɛ́ɛ kpó d'é mɛ. Mɛ lɛ́ɛ kpékpé atín bɔ é ma to é mɛ. Bɔ é ka sɔ́ ɖɔ bɔ é to wěma nyɛ tɔn lɔ mɛ. To nyɛ e zé ma ce ɖi mɛ dó gǎn mi. Hwɛ̌ kpo ya ɖɔ mlɔ mǐ sɔ́ ná kɔn nɛ ɖó kpɔ́. Bɔ má zé wěma nɛ ya, bɔ un byɔ́ gbe, un ba yi kplí bó byɔ́ gbe ɔ́, un ɖe wá, bɔ wá zé jlo to kpíkplí tɔn mɛ ce. Te é mɛ nyí ní yɛ personne morale tɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ. Bɔ è nɔ zé jó dó mɛ hun FACEB lɛ́ɛ kpátá. É mɛ gbɛtɔ́ kpa. É mɛ mɛ ɖokpó hun. To é ma ɖe azé jó dó mɛ mɛ ɖokpó tɔn. Gbɛtɔ́ sukpɔ́, gbɛtɔ́ wɛ nɔ kpɔ́, bɔ mǐ ɖó wěma lɔ, bɔ è zé ɖó nukɔn. Hwɛ̌ kpó a zé jó ɖó ɖé mɛ, a byɔ́ gbe. Bɔ yě étudier hwɛ̌ nɔ kpɔ́ bó gbéjé kpɔ́n. Gbéjé kpɔ́n é ɖɔ bon, bó zé Bazégu ɔ́ ɖó nǔɖé jɛ ayǐ ɖɔ mɛ e kpɔ́n nukɔn hlán. Nǔgbó mi ɖó zé d'é mɛ. Bɔ é lɛ́ káká é nyí ɖɔ Bazégu ɔ́ sín mɛ e ɖó aɖu président. Donc ɖě yi gbɔn nɛ́. Ɖě yi gbɔn nɛ́. Hunnɔgán Laoulou, égbé din fí mǐ mɔ ɖɔ kpɔ́n hunnɔ lɛ́ɛ yě sukpɔ́, yě mɔ mɛ ɖé to égbé kpó jɛ̌ kpó to kɔ kpó alɔ kpó fí lɛ́ɛ kpó, hunnɔgán ba yi jɛ́n yě ka te. Bé na wɛ mi nɔ ba yi gbɔn bó dó nɔ nywɛ́ ɖɔ éhe wɛ hunnɔgán nǔgbó wɛ, éhe to vo ná, kabǐ hunnɔ gbɔn vo ná ɖě, gbɔn vo ná ɖě, na mi nɔ ba yi gbɔn bó dó nɔ mɔ nukúnnú jɛ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ? Mǐ ɖó tito ɔ́ bɔ é syɛ́n gbe. Nɛ́ ɖɔ a nyí hunnɔgán fó, bɔ mǐ se wétu, mǐ ná ɖɔ ná mɛ nyí président to Bénin kpéte hunnɔgán yětɔn kpéte mɛ wɛ nyí CODAT. To wɛ zɔ́n ɖě ní azǎnwétɔ́ wa nǔɖé fí ɖé din, bɔ è ɖɔ mǐ ná ɖɔ Akpakliya ní dó mɔ ná. Ní è gún wa fí, mǐ ná ɖɔ Aɖébɔ ɖɔ è ɖɔ gún to nǔɖé cí lɛ́ɛ fí ní yi. Nukɔn nukɔn lɛ́ɛ bǐ, yě ɖó mɛ ɖokpó d'é mɛ bó nyí nukɔntɔ́. Bɔ nú ɛ ɖi jɔ tló, mǐ ná ɖɔ ahwankpá to mɛ te. Nú ɔ Pétóví din, mǐ ná ɖɔ ná dě ɖokpó. Mɛ Yesu kú ɖɔ ayǐ ɖɔ Pétóví nyí jí lɛ́ɛ to lé mɛ, yi dín dló mɛ. Donc mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ d'é mɛ bó nyí hun nukɔnkɔn lɛ́ɛ bǐ. Bɔ mɛ ɖɔ ɖě to fí din bó nyí président lɔ, ní jɔ fí ná bɛ́ wezun, ná yi ɖɔ hán wɛ ɖɔ ní jɔ fí mǐ ɔ́ réglé. Bɔ ɛnɛ to to ní fá kó sín kan xo e te, ná to ní fá to mɛ ɖó to e to ná togán e to ɔ́ jí kó sín kan xo mǐ te. Donc to ma ɖó ahunzɔn wɛ zɔ́n è ɖɔ kpíkplé ɔ́ nɔ kpɔ́ bó lɛ́ zun ɖokpó. Bɔ nyí mɛ ɖé ka to tlɔ́n lɔ sín hunnɔ ná ba yi to égbé din fí, abǐ afɔ ɖé ɖé lɛ́ɛ tíin na nukɔn tɔn é nɔ jɔ gbɔn, na wɛ é nɔ yi gbɔn, hunnɔgán Laoulou a? Ní ɖɔ a nǎ ba yi tlɔ́n sín ɖě kpé, mǐ ɖó gǎn be. Bɔ yě ná gbéjé we bó ná mɔ famille towe lɛ́ɛ hwɛ̌. Bǎ kan famille ɖɔ nǔɖé ná yě te lɔ gé. É ɖɔ mì ɖó famille xwé ná ɖó carré tɔn mɛ. Gbɛtɔ́ tɛ́ kɔn vǐ ɖɔ yi, mǐ ná ba kɛ vǐ ɖɔ yi ɖo godo kpɔ́n gbɛtɔ́ tɛ́ hɛn lɔ mɛ. Mi ma xó ɖi ná ɖɔ ná wɔ so. Ɛyo. Égbé dó xwé wɛ ya. Bó ná tɔ́ tlɔ́n gbɛ ya. Walɔ etɔn lɔ ka sɔgbe ya. É sɔgbe ná hun ya. Ká ba yi gbɛtɔ́ nǔgbó. Bɔ mǐ ná dín dó ná bǐ gbídígbídí bɔ mǐ ná ɖó flɛ́n bo lɛ wé, bó ná mɔ ganjí wɛ lo, bó ná yi ɖó ahun tomɛ lo. É sɔgbe ná yi mɔ gǎn mǐtɔn. Nyɛ ná yi, mǐ ná dín dó ná hwɛ hwɛ kplá ɖɔ ɛn hɛn lɔ gbɛ ná yi gbɛ wɛ. É kpé ɖó xwé tɔn la, mǐ yi dín hɛn tɔn mɔ hwɛ kanbyɔ́ gbɛtɔ́ tɛ́ lɔ kpa nyi. Wɛ ɖó enquête de moralité. Mǐ ná ba yi díje hwɛ ní gba gba kpá ná mǐ. Wɛ. É ná cɛ ná mì gbá wú baba ce. Bé yě wú mɛ e basi mɛ bo to mǐ kpɔ́n to Mouride TV kpódó TPC Plus kpó lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpódó égbé kpɔ́n xógbasá hunnɔgán Laoulou wá ɖe mǐ wá, yě wú lɛ́ɛ wɛ nyí nukɔntɔ́ tíntán ná FACEB, gbɛ̌ énɛ́ wɛ tín to nukɔn ná. Yě wú mɛ e gbɛ́ basi gbɛ̌kpíkplé alɔkpa ɖé kpó to Benɛ́ sín ayǐgba ɔ́ jí kpéte agěwají xwají. Hwezɛtɛn kpódó hwexɔ bó nɔ kpé nukún dó ohun tomɛ xógo to Benɛ́ sín ayǐgba ɔ́ jí. Ɖěe ná titɔ lɛ́ɛ mɛ to azɔ̌ wa gbɔn to hwenu ná yě wó yí wěma lɛ́ɛ kpó pátápátá, yě dó xyá mi din fí mɛ ce lɛ́ɛ. Bé bɛ́ mǐtɔn mǐ ná wá mi ɖe din fí ná dó ká wá kanbyɔ́ mi ɖɔ kpɔ́n xó tɛ́ wɛ ka nyí xó din fí mǐ ɖó ná sɔ́ ɖɔ sɛ́ dó yě wú mɛ e ba yí mɛ. Bó to kpínkpɔ́n mǐ to jɛ din fí tɔn mɛ ka yě wú mɛ e nɔ mɔ ɖɔ kpɔ́n vodún ma nyí nǔɖé ná dó wa ka dó nɔzo mɛtɔn awětɔ́ kabǐ é ma nɔ wa ɖagbe ná gbɛtɔ́. Xó tɛ́ mǐ ɖó din fí bó ná ɖɔ sɛ́ dó yě wú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, hunnɔgán Laoulou a? É ná cɛ ná mi. Ní gǎn ɖɔ nɔ mlɔ ɖɔ mɛ ka mɔ ɖɔ hwɛndo mɛ jɛ ka tlɔ́n. É hwɛndo mɛ tlɔ́n. Mɛ ka dó kɔ dó ná mǐ lɔ lɛ ɖɔ fí jɛ zɔ tlɔ́n. Mǐ ná jó mɛ gǎn jó mǐtɔn dó nɛ́. Ní mǐ ná jó dó ɛ togán ma zán mlǐ ya bó bɛ́ gɔ́ ná mǐ. Wɛ zɔ́n ná ɖɔ ná ɖɔ mlɔ yě ní dó kɔ do bó ní ɖɔ fí ɖé mi tlɔ́n. Yě mɛ gǎn lɛ́ɛ zun yovo, yovo sún mɛ gǎn zun mɛ yo. Yě wá mɔ ní yovo lɛ́ɛ yě to nú mǐtɔn xo dó ka zán yětɔn ba yi. Ogbe mǐtɔn nɔ dó, pourquoi nɔ dó yovo nɔ mlá vodún yětɔn? Gbe mǐtɔn nɔ dó nɔ mlá vodún to dɔn. Yě nyɔ́ mlɔ yovo mǐ lɛ́ɛ mɛ gǎn lɛ́ɛ zun, yɔsú mɛ gǎn lɛ́ɛ zun mɛ yo. Ná mǐ ɖe ahɔn nyɔ́ nǔ mǐtɔn wɛ è zé bó sɔ́ gigɔ sa ná mǐ. Bɔ togán mǐtɔn wá mɔ nukún jɛ ɖɔ nǔ e din gé ní ma yɔ lɛ́ kɔ ná bɔ é tlán toví mǐtɔn ná ji ǎ. Bɔ sɔ́ é bɛ́ gɔ́ ná mǐ. Bɔ mǐ sɔ́ yi bo yi kpɔ́n bo mlɔ nú jɔ bɛ́ ya, bɔ mǐ sɔ́ nɔ ɛ kɔn, tɔ́gbó mǐtɔn ya nɔ ɛ kɔn, vivi ya nɔ ɛ kɔn ká fɔ́n zǎn kúdó. Bɔ mǐ ɖu kpɛ tɔn. Bɔ to ná fá alɔ kɔ ná togán lɔ ɖě ba ní mɔ kɔ tɔn. Bɔ din fí e bé tito mɛ FACEB lɔ, linlin tɛ́ lɛ́ɛ ka linlin ɖě tín to te ná FACEB lɔ din fí to azǎn e ja lɛ́ɛ, sun e ja kabǐ xwe e ja lɛ́ɛ mɛ? Linlin ɖě tín nɛ́ é sukpɔ́. Ma yi gǎn ɖɔ puisque FACEB bɛ́ tɛ é ná jlá nǔ ɖó. Ɖě mi fí din, yǒ to Djougou din, bɔ azɔn ní wa tɔn te. Yě nɔ azɔn égbé sɔ égbé sɔ wɛ. Tó FACEB ma é ma ná bɛ́. Puisque é jló ná jlá nǔ ɖó, nǔ gbígblé tíin é jló ná jlá ɖó, ɖě fí ɖě fí kpátá, yě to cícákɛ́ ná wɛ. É wá ná jlá hun tɔn mɛ ɖó, é ma ná hɛn hun tɔn mɛ gblé, é ma sɔ́ jló ná hɛn mɛ sin gblé. Ná nyí ɖɔ é mɛ lɛ́ɛ nɔ mɛ ɖé, mɛ ma ɖó gǎn ma d'é mɛ. A ma ɖó gǎn ayɔví a we. Mɛ tí ma ɖó gǎn. Yɔ mɛ ya towe, a ɖɔ mɛ, é ya kó a ɖɔ mɛ wɛ. Mɛ ba towe, a ɖɔ mɛ ɖé dɔn wɛ, é ya kó a sɔ́ ɖɔ amɛ wɛ. Nukɔn tɛ yɔ to mí ɖe fí, ayɔví. Enfant bâtard. Ovi ma ɖó tɔ́, é ma ɖó nɔ. Ma jló ná mɔ to fasɛ mɛ. Wɛ mǐ ɖo lɛ gbéjé. Mama ɖé koko, é yɔ mɔ bo cícán ná mɔ ɖé wa lo hun ayi ɖó. Mama é gun aɖi lɛ. Ɖé nɔ dó te bɔ ya dó te bɔ hɔn yě ma mɔ lɛ. A dó te a to yě a fi kpé ya ɖe yětɔn. Ah, byɔ́ nɔ xwe glɔ́. Ya ɖe yětɔn din. Hun ɖé kpékpé ma tíin bɔ ya dó te dó bɔ ya yi ɖɔ fasɛ. Fí lɔ jɔ te ní é kpɔ́n aga lé, ya ɖɔ bon. Yi mɔ mɛ lé. É nyɛ é to do nyɛ ɖe tɔn din. Mɔ̌ kɔ ma tíin. Nǔ tɛ́ ná tíin to Benɛ́ gbé jí? É kpɛn to godo. To ayi ɖé jɛ fasɛ ɖé yě zi anɛ lɔ, é zɔ́n bɔ Benɛ́ fá. Bɔ mǐ mɔ fífá tíin ma tíin makan makan ɖě gɔn ya to mǐ lɛ́ ná yi lɛ ma ma tíin ba. Donc suivi d'é kɔn. Wɛ zɔ́n mǐ dó kpɛ́ ná mɛ hia lɛ́ɛ, bɔ yě ɖó azé mǐ yɔ nukɔn, bɔ mɛxó lɛ́ɛ to fá kan bó sínsán káká é to nukɔn yi. Mǐ dó kpɔ́ nukɔn jí ayi. Mɛ e ka nyí gǎn lɛ́ɛ sín ta biba yi wɛ zɔ́n nukɔn yi. É nya cia mɛ gba bɔ din fí mǐ ɖó sɔ gǎn kléta nǔwiwa e he din fí xó tɛ́ mǐ ka ɖó bó ná ɖɔ sɛ́ dó yǒ mɛ ba yi toví súnnu toví nyɔ́nu Benɛ́ tɔn lɛ́ɛ kpó kpákpátá din. Ní gǎn ɖɔ ɖɔ mlɔ yě dó kɔ dó to yě zé ma ná mǐ, bó dó kɔ dó ná mǐ. Bɔ mǐ ɔ́ sún ka ná fɔ́n sɔ́ amlɛ, mǐ fɔ́n sɔ́ amlɛ bó. Yě mɛ gǎn ɖɔ ya ɖu nǔɖuɖu mɛ azé ahɔn tínmɛ nɛ́. Donc yɔ sún dó kɔ dó bó ɖɔ mlɔ nǔɖé kɔn dó ya yi jɛ mǐtɔn lɛ́ɛ lɔ. Kpɛ mǐ dó ná. Ya sɔ́ cia ná cia yɔ sú. Yě ní gɔ́ wá, mǐ nɔ kpɔ́ sɛ. É nya cia mɛ gba hun gán wla wolo wa. Mi wu mɛ e ba sí tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ bé é wu niɛ, é nyɛ vɔ̌ towe jí, é nɔ vɔ̌ towe sa. Égbé xógbasá, é wá hunnɔgán mǐtɔn, baba mǐtɔn Ɔláolúwa Mɛɖegbe ɖě wɛ é wá to Kanɖévie. Yě wú lɛ́ɛ wɛ nyí nukɔntɔ́ tíntán gbɛ̌ta e ba sí yě wú mɛ e ba sí tito ŋkɔ́ŋkɔ́ bó nɔ ɖɔ xó dó hun tɔn mɛ xó jí to Benɛ́ sín ayǐgba ɔ́ jí, è ylɔ́ ɖɔ FACEB, Fédération des Associations des Cultes Endogènes du Bénin. Yě wú lɛ́ɛ wɛ nyí nukɔntɔ́ étɔn. Yě ɖě ná nǔ lɔ to yi gbɔn, yě ná mǐ nǔkplɔ́nmɔ jɛ nǔ go yětɔn lɛ́ɛ, nǔ e sɔ́ ba sí nǔ e go gbɛtɔ́ sin gǎn gbɔ adɔ dó ɖi wěma e yě ɖó lɛ́ɛ, yě dó kpɔ́kpɔ́ lɛ́ɛ kpɔ́kpɔ́ xia mì to nǔwiwa e hɛ jí din fí. Mǐ ná ɖɔ nǔ dó mi, yě wú mɛ e nɔ gǒdo ná nǔwiwa lɔ bɔ mǐ ɖó ba sí lɛ́ɛ, Audace Egbowu, Félicien Bonu, Hunkanrin Guillaume kpódó ya mǐtɔn Hortense Ogudikpɛ kpó, mǐ ɖɔ nǔ dó mɛ kpó pátápátá. Yě wú mɛ e sɔ́ ba sí mɛ, bó nɔ wa azɔ̌ to xójlázɔ́nwatɛn Mɛɖegbe TV tɔn lɛ́ɛ kpó, mǐ ɖɔ nǔ dó mi. Tata Rose, Frère Aho, mǐ ɖɔ nǔ dó mi lɔsú lɛ́ɛ ga. Ényí Mawu to mǐ cɔ, ya zán ɖěvo gbe, mǐ ná sɔ́ to mǐɖée lɛ́ɛ mɔ lo, mǐ ní bo yi vo ǎ.